أحكي عن وضع القائد، يعني صار له 25 سنة بالسجن. رغم هالشي هو بالسجن صار عنا فكره وفلسفته، يعني حتى من برات البلد عم يجوا عم ينضموا مشان ياخذوا فكر القائد وفلسفة القائد وكل شيء عن القائد يعني. ورغم هالشي كنا نحن نعرف عنه، وصار له 3 سنين ما نعرف عنه شيء، بس هو جسديا، أما فكره عنا، فلسفته، فكره، كل شيء عنا. فكر القائد كل الدول، العرب، الكراد، السرياني، كلهم عم يجوا ينضموا بشان فكر القائد، بشان حرية المرأة. هو ساوى كثير للمرأة، حرر المرأة عن شغلات كثيرة، يعني ساوى للمرأة قيمة. المرأة ما كان لها قيمة، يعني ما كانت تعرف شنو، يعني هي ما يعني كانت هي ضعيفة كثير، ما كانت تعرف انه هي قوية، فيها تشيل سلاح، فيها تدافع عن وطنها، فيها تدافع عن ارضها. ما كانت تعرف دافع عن حالها. كانت هي لانه كانت هي مظلومة، هو طالعها عن الظلم. نحن كمان كقوات حماية المرأة لازم كنا نحط ايدينا بايدين بعض ونحمي بلدنا ونحمي شعبنا، ويعني لازم كلياتنا نكون ايد واحدة مشان العدوان، ما نخلي العدوان يسيطر علينا، لازم احنا نسيطر على العدوان. يعني كلهم يقولوا حماية المرأة وحماية المرأة، يعني لازم كمان نحن نشيل قد الاسم، يعني كمان نحن لازم يقولوا حماية المرأة، لازم نكون قد حالنا، لازم نكون أقوياء، ما لازم نكون ضعفاء لهالدرجة. ويعني كمان في شهداء عم تروح كتير، ويعني عم نتأثر بالشهداء اللي عم تروح، وعم يعني عم تروح كتير، يعني عم تصير شهداء عنا هون. مع هالشي يعني نحن لازم نكون قد ثقتنا، لازم نكون قد ثقتنا بحالنا. رح نضل ندافع عن شعبنا وأرضنا، وما رح نخلي دم الشهداء يروح هيك. Yani perwerde ku em dîtin, yani em gelek fikrê serokatî em dîm, gelek dîmenê serokatî dî, yani bi rastî pir tesîr li me kir. Yani serokatî jî yani ti heqê we tune bûn û lo bikin, yani ber ku yani serokê me fikrê azad li balê bû, dixwast yani jin ne kole bê, yani dixwast jinê me giştik azad bin. Bi rastî jî yani serok mero pir tesîr li fikrî dibe, yani ev 3 sal jî em nizanin tiştek ser wî, yani heta muhamî nahêlin herin cem serokatî exbarî ji mer bînin. Yani bi rastî jî muebbed wî girtine, ama gerek bêjin yani exbarî, yani bi rastî jî nexweş wilo. Ev 25 salî jî di zindanê de çar dîwar, yani bi rastî jî odak jî pir biçûk e. Yani bi rastî ku insanek diba jî belkî xwe kuştiba, tehmûl nedikir. Bes serokê me çima dinya pir dîtî, tiştin pir dîtine, ji ber yani sebra wî pir mezin bû, yani bi rastî insanek diba belkî tehmûl nedikir. Yani serokê me jî yani em heta dawî me pê re bin û em ê têkoşîn bikin ji bo serokê xwe jî. Yani me bi ciwantî me bi dest kir, em ê bi ciwantî jî bi ser kevin. Yani bera dijminê me fizîka serokê me girtiye, bes ema me ji fikrê ne me negirtiye. Yani me fikrê serokatiya em zanîn bê çi ye, me felsefa jî em zanîn bê çi ye, em ji dev serokê xwe bernadin, em ê têkoşîn bikin ji bo serokê xwe, em heta dawî jî me pê re bin. Em zanin jî ne, yani em zanin halî, em nizanin tişkî ser wî, ama em zanin çi qêsa sebir li ba serokê me heye û me heta dawî bi serokê xwe re bin, em ê têkoşîn bikin û em çavê xwe ji kêmasiyê dijminê xwe nagirin. Rastî jî me zehmetî pir dî, ama em çavê xwe ji kêmasiyê dijminê nagirin û bera nebêjin serokê me girtî wê me biwestînin. Yani bi rastî jî em nawestin. Got me westiya ba ewla girtibane me newestiya ba, bes ama serokê me girtî em nawestin, bilaks em pêş dikevin û bêtir jî em xurt dikin, em xwe xurt bikin, heta dawî jî ji bo serokê xwe me têkoşîn bikin û me bi ciwantî dest pê kir, me bi ciwantî jî bi ser kevin. Bera dijminê me ev tişt zanîbê.